Verkalýðshreyfingin ætlar að höfða mál gegn ríki og sveitarfélögum vegna launagreiðslna til starfsmanna í orlofi sem þurfa að fara í sóttkví. Ágreiningur er hvernig skuli haga greiðslum. Spáð er suðaustanstormi víða á landinu í kvöld, hvassast suðvestanlands. Vindur gæti farið yfir 40 metra á sekundu í verstu kviðum. Óttast er að átök séu í aðsigi í Bosníu eftir að Bosníu Serbar sögðu sig úr her, dóms og skattkerfi landsins. 30 ára afmælis sjálfstæðis yfirlýsingar Bosníu Serba sem hóf blóðugt stríð á Balkanskaga var minnst í dag. Sjúkraflutningamenn sinntu rúmlega 800 útköllum á síðasta ári og aðeins einu sinni áður hafa sjúkraflug verið fleiri hér á landi. Kínverjar hafa dregið úr viðskiptum við Litáen og hættu nýlega við að kaupa 20.000 flöskur af rommi eftir að Taívan opnaði sendiráð í landinu. Áfengisframleiðendur í Taívan ákváðu að kaupa flöskurnar. Gott kvöld. Verkalýðshreyfingin ætlar í mál gegn ríki og sveitarfélögum vegna ólíkrar túlkunar á greiðslu í sóttkví í orlofi. Fjöldi mála hefur borist inn á borð hreyfingarinnar þar sem bæði uppsagnir og launamál tengjast COVID. Óvenjuleg mál tengd heimsfaraldri hafa komið inn á borð verkalýðshreyfingarinnar. Nú á að fara í mál við ríki og sveitarfélög vegna þess að sóttkví er ekki túlkuð á sama máta hjá verkalýðshreyfingunni og ríkinu og sveitarfélögunum. Við höfum fengið alveg ótrúlega mörg mál. Það varðar það þegar þú ert skikkuð í sóttkví þegar þú ert til dæmis í sumarleyfi. Hvort að það dregist af orlofsdögum eða hvað, slík mál er að fara fyrir dómstóla núna. Við viljum að sjálfsögum meina það að það er skerðing á sumarleyfi að vera sett í sóttkví. Við höfum líka fengið mál um uppsagnir vegna þess að starfsmaður óbólusettur. Drífa segir minna um mál sem þessi á almennum vinnumarkaði, því atvinnurekendur geti leitað í sjóðum laun í sóttkví. Við erum að undirbúa mál gagnvart bæði sveitarfélögum og ríki, þar sem þau hafa ekki viðurkennt það að það veri sóttkví í orlofi að það drægist af orlofsdögum. Allir finna að þolinmæðin er á þrotum og veiran ekki alltaf svo skæða heilsufarsók sem hún var að sögn forseta Alþýðusambandsins. Þótt Drífa Snædal taki undir að rökrétt hafi verið að útvíkka sóttkví eins og gert hafi verið, sé engu að síður ekki rétt að skipta fólki í ólíka flokka. Við höfum tölur ágjör því að það sé verið að skipta fólki upp í bólusetta og óbólusetta og við skulum hafa í huga að það er ekki lagaleg skylda að láta bólusetta sig. Fólk getur haft ýmsar ástæður fyrir því að vera ekki bólusett, heilsufars ástæður og aðrar ástæður. Þannig að við skulum var okkur því að vera ekki að stimpla fólk eftir því hvort það er bólusett eða óbólusett. Ríkislögreglustjóri skoðar nú þann möguleika að lýsa yfir neyðarstigi almannavarna vegna fjölgunar smita og vaxandi álags á heilbrigðiskerfið. Þetta kom fram í fréttum Stöðvar 2 í kvöld. Víðir Reynisson, yfirlögregluþjónn hjá almannavarnadeild ríkislögreglustjóra, staðfesti þetta í samtali við fréttastofu og segir að endanleg ákvörðun verði tekin á fundi almannavarna á morgun. Hann segir fyrst og fremst að viðbragðsaðlum og Hann segir að þetta snúi fyrst og fremst að viðbragðsaðlum og hafi ekki áhrif á almenning. Tveir karlmenn á nýræðisaldri létust af völdum COVID á Landspítalanum í gær. Alls eru 36 inniliggjandi á spítalanum með COVID, þar af 7 á gjörgæslu og 4 í öndunarvél. 915 innanlandssmit greindust í gær, rúmlega 9300 eru í einangrun á landinu öllu og tæplega 9800 í sóttkví. Barnasmitsjúkdómalæknir hjá embætti landlæknis vonast til þess að þáttaka í bólusetningum barna 5-11 ára sem hefst á morgun og verði á milli 50 og 70%. 33.000 börn á þessum aldri eiga rétt á bólusetningu. Áramótin höfðu á 7.000 börn í þessum aldursflokki fengið COVID og því gæti fjöldin sem á kost á að fara í bólusetningu í vikunni verið á milli 22 og 23.000. En hvaða vandamál hafa komið upp? Það kannski stærsta vandamálið er að það hefur komið í ljós að í forsjárskrá sem við fengum frá þjóðskrá eru einhver börn sem að bara finnast ekki.
þá finnst engin tengilur, engir forsjáraðilar og við höfum fengið sennilega rétt rúmlega 100 erindi slíkt núna helgina og ef einhverjir aðilar hafa reynt að fara inn á skráning.covid.is og engin börn finnast, að þá erum að gera að hafa samband við okkur eða telja að þetta sé ekki rétt. Þeir sem eru ekki með lögheimili með börnum sínum fá ekki aðgang. Kamilla segir að málin flækist hjá þeim sem eru með forsjá fyrir barnavernd. En við höfum þá engar upplýsingar hverjir forsjáraðilar eru, hverjir eru til dæmis með barni varlegu fóstri eða eitthvað þess háttar. Þannig að við höfum sagt við einstaklingar sem þannig er ástatt að við getum skráð höfnun ef að þörf krefur. Þeir sem vilja þykja bólusetninguna geta þá komið með staðfestingu á að þeir fari með forsjá. En ef að það eru finnast engar upplýsingar barnið í forsjárskrá þá eigum við svolítið erut með að staðfesta og það er svona mjög mikilvægt að fólk sem ætlar ekki að þykja bólusetninguna er með lögheimili með barninu sínu og finnur það ekki í kerfin okkar að þeir sendi þá höfnunina bara sem fyrst. Og við skráum allt slíkt og sendum fólki staðfestingu á að það hafi verið skráð. Kamilla segir að nægt bóluefni verði til fram eftir árinu. Hvað er hér með að þáttaka verði mikil? Ég vonast til að hún verði svipuð hjá 12-15 ára, en ég ger svona frekar á fyrir að verði kannski aðeins minni. Það var í kringum 70% upphaflega hjá 12-15 ára sem er núna komið upp í kringum 80%. En ég verð mjög glöð ef það verður milli 50-70% í þessum aldurshópi. Og víða er byrjað að bólusetja 5-12 ára börn og er ýmsum aðferðum beitt til að gera það auðveldara fyrir börnin. Í Pragi í Tékklandi tóku starfsmenn á móti börnunum uppáklæddir meðal annars í gervi Mikka Mús og spjölluðu létt við þau. Tilgangurinn var að börnin yrðu afslappaðir í bólusetningunni sjálfri. Í Köln í Þýskalandi var hins vegar brugðið á þar áða bólusetja borði Airbus þotu. Þar var börnunum síðan umbunað með því að fá að skoða flugstjórnar klefa vélarinnar. Ekki var annað að sjá en að þeim líkaði þetta vel. Fyrrverandi yfirmaður COVID-göngudeildar veltir fyrir sér hvort endurskoða þurfi þær aðferðir sem beitt í baráttunni við faraldurinn. Hann spyr hvort hætta eigi umfangsmiklum skimunum og nýta fjármunina til að styrkja Landspítalann. Margoft hefur komið fram að álag á COVID-göngudeild sé mikið. Nú eru þar skráðir 8600 sjúklingar og greind smit síðustu vikur frá 900 til 1600 dag hvert. Þegar maður horfir nú á yfir atburði síðustu lina, hvað við maður segja, 3-4 vikna, þá það ljóst að það aðferðir sem við beittum áður mjög farsælega, sem sagt skimun og rakningu, það virkaði mjög vel áður en það virðist ekki vera að skila þeim árangri sem við bjuggumst við. Ragnar segir hlutfall jákvæðra sína gefa vísbendingu að aðferðirnar séu ekki að virka. Síðustu 2-3 vikurnar hafa verið hér 1000 til 1500 smit á degi hverjum og ótrúlega hátt hlutfall þeirra sem fara í próf reynast jákvæðir, alltaf 28% þeirra sem hafa verið skimaðir reynast jákvæðir og það hefur verið túlkað þannig að ef það hlutfall er mjög hátt að þá mjög mikið smit í samfélaginu. Ragnar segir PCR skimanir og hraðpróf mjög dýr og rétt sé að velta því upp hvort betra væri að nota fjármagnið til að styrkja spítalann og sinna þeim sem verði veikir og þurfa að leggjast inn. Þannig mætti til dæmis bæta laun og kjör hjúkrunarfræðinga og sjúkraliða til að laða að starfsfólk og manna spítalann. Það munu vera hérna 60-70 manns innlagðir eftir 1-2 vikur og það er alveg ansi margir á gjörgæslu og við þurfum mannskap í að sinna þessum hópi og við þurfum að geta sinnt honum vel. Mestu skipti að skima þá einstaklinga sem eru í meiri hættu á að verða veikir og fylgja þeim eftir. Hugsanlega sé ekki þörfa á að skima ungt og heilsuhraust fólk, heldur umgangast öndunarfæra einkenni eins og COVID sé að ræða. Væri það ekki skynsamlegt á tímum bylgju eins og þessarar að þú ert með öndunarfæra einkenni, þá er ekkit ólíklegt að þú sért með COVID. Það þarf ekkit endilega að ganga úr skuggum það? Já, það er verið að beita þessum aðferðum sem sagt í löndunum í kringum okkur og fólk beiti sjálfsprófum eða heimaprófum eða hreinlega bara að haldi sér til hlés. Veður fer nú versnandi á sunnan og vestanverðu landinu og er spáð suðaustan stormi í kvöld og fram yfir miðnætti. Arnar Björnsson, fréttamaður, er við Rauðavatn. Arnar, eru björgunarsveitirnar komnar í viðbragðsstöðu? Það eru væntanlega að komast inn í viðbragðsstöðu og best að spurja upplýsingafulltrúa Landsbjargar að því. Eru þið búin að fá einhver útköll? Nei, það hafa ekki borist nein útköll til björgunarsveitirnar ennþá. Við skulum vona að halda áfram að vera þannig. Ráðstafanir, hvaða ráðstafanir eru þið að gera?
Sko, við erum náttúrulega bara búin að miðla upplýsingu til okkar sveita um færðina og veðrið, veðspána og erum bara klár eins og alltaf. En eins og veðurfræðingarnir gera ráð fyrir, þá gera ráð fyrir að veðrið held ég í kringum miðnætti og nótt og þá eru augljóslega ekkert ferðaveður. En árið byrja með látu, það verið brjálað að gera þau? Já, það rétt. Það hefur held ég ekki liðið dagur á þessi árið sem að hafa ekki komið útköll til björgunarsveita einhvers staðar á landinu. Það bara mjög rétt. Þetta byrjar af fullu krafti. Við skulum vona að þetta verði rólegt en það farið að blása á okkur hérna við skiptum aftur yfir til ykkar. Takk fyrir þetta, Arnar Björnsson. En Hrafn Guðmundsson, veðurfræðingur, hversu slemt verður veðrið í kvöld og hvar verður það verst? Það er að versna núna, talsett mikið núna hérna á suðvestur horninu og verður verst hér hjá svona á þessu svæði og í svona meðkvöldinu og í svona hámarki í kringum miðnætti og alveg reikna með stormstyrki á víða og en hins vegar verður úrkoman aðalega rigning sem að hjálpar. Þessi skil ganga svo yfir og það verður hversi líka einning fyrir á norður og austurlandi og þar verður svona meiri það verður svona meiri svona snjókoma kannski svona til fjalla og skafrýningur og svona hríðarveður þarna í nótt þá. Slæmt veður? Já, slæmt veður en það lægir svo snögglega hér á suðvesturhorninu svona einhvern tímann í nótt já svona 2-3-4 leitið og svona lagast en síðan lagast ekki fyrir fyrramálið fyrir norðan. Er þetta eitthvað í líkingu við það sem að veðrið sem að gekk yfir á fimmtudaginn? Nei, sko, þetta nú vægara, sko, þetta vægara, þannig að hérna á 13. Er þetta, já, það var mun vera, þannig að þetta svona vægara. Jæ, takk fyrir þetta, Hrafn. Og þá yfir í annað. Prófessor í félagsfræði segir framvindu í máli Vítalíu Lasareva eitt af mikilvægasta sem gerst hafi varandi stöðu karla og kvenna á Íslandi síðustu áratugi. MeToo-bylgjan hafi ítt undir samfélagsbreytingar. Prófessor í félagsfræði segir mál Vítalíu sína að töluverðar breytingar hafi orðið frá fyrstu MeToo-bylgjunni þegar konur stigu fram, opnuðu umræðuna og að mál hennar tengist þeirri samfélagsbreytingu. Framhald af því sem að þarna var að gerast og það að allir gerendur eða þeir sem að bent var á þarna þurfi að víkja það er mjög merkilegt. Þetta er náttúrulega ekki sko hverju sem er sem að þarna voru ásakaðir. Hann segir erfitt að gera sér í hugarlund hverjar afleiðingarnar verði til lengri tíma fyrir mennina sem eru áhrifamenn í íslensku viðskiptalífi og hafa farið eða verið sendir í leyfi vegna ásakana kynferðisbrot. Það er kannski ekki aðal atriði. Ég held að mér hefur yfirleitt ekki fundið sko hefndarhugsun vera eitthvað rík hjá þeim sem að koma fram og segja frá heldur vilja fá viðurkenningu, afsökun og svo framvegis en ég held að hefndin sé ekki ofarlega þarna í huga. Hann telur skilaboðin síast út í samfélagið hvað má og hvað má ekki. Og undir hvaða kringumstæðum sko valda ójafnvægi er það mikið að menn eiga að bakka út úr aðstöðunni. Og það var náttúrulega í þessu tilfelli. Hann ber vonum að málið muni hafa áhrif á komandi kynslóðir. Og það var svo sannlega komin tími til vegna þess að sko alvarlegasta vandamálið í raun og veru í samskiptum og stöðu karla og kvenna á Íslandi hefur verið það ofbeldi sem að konur hafa þurft að sæta af hálfu karla. Og það er í raun og veru ekki fyrr en að við erum búin að stöðva það fyrir að við erum búin að gera samfélagið jafn tryggt fyrir konur eins og karla sem að við getum sko raun og veru vænst þess að það verði jafnrétti á Íslandi. Og hann telur mál Vítalíu mjög mikilvægt skref á þeirri vegferð. Já, alveg klárlega. Ég held að þetta sé eitt það mikilvægasta sem að gerst hefur varðandi stöðu karla og kvenna á Íslandi síðustu áratugi. Þetta eina mál? Þetta eina mál, já. Fjölmenn mótmæli fóru fram í Kænugarði, höfuðborg Úkraínu í tilefni af því að viðræður hefjast milli Bandaríkjanna og Rússa í Genf í kvöld málefni landsins. Mótmælendur kröfðust þess að kröfum Vladimírs Pútíns Rússlands forseta yrði hafnað en hann hefur farið fram á að NATO hætti að stækka til austurs og að hermönnum á vegum bandalagsins í Austur-Evrópu verði fækkað. Bandaríkjamenn hafa þegar lýst því yfir að ekki verði gengið að því. Formlegar viðræður hefjast á morgun og búist við að þær standi alla vikuna.
Bosníu-Serbar myndust þess í dag að 30 ár eru liðin frá því að þeir stofnuðu eigið ríki sem var upphaf stríðsins á Balkanskaga. Bosníu-Serbar hafa slitið sig frá sameiginlegum stofnunum Bosníu-Hersegóvinu og er óttast að frekari átök brjótist út ef sú þróun heldur áfram. Þúsundir manna söfnuðust saman í dag í borginni Banja Luka í þeim hluta Bosníu sem Serbar ráða yfir. Það var gert með viðhöfn, herskrúðgöngu og ávörpum enda dagurinn í raun þjóðhátíðardagur Bosníu-Serba. 30 ár eru í dag frá því þeir lýstu yfir stofnun eigin ríkis í Bosníu. Það var upphafið að næstum 4 ára þjóðernishreinsunum í stríði sem kostaði yfir 100.000 manns lífið, aðallega múslima, og kom fjölda fólks á vergang. Eftir stríði var landinu skipt milli Bosníu-Serba annars vegar og múslima og Króata hins vegar. Spennan þar á milli hefur farið vaxandi undan farna mánuði. Milorad Dodik, núverandi leiðtogi Bosníu-Serba, hefur hótað að segja sig úr þessu sambandi og ganga til liðs við Serbíu í staðinn. Í síðasta mánuði samþykkti þing Bosníu-Serba að draga sig úr bosníska hernum sem og bosnísku skatt- og dómskerfi. 6 mánuði á að nota í að skoða hvort hægt sé að stofna nýjan her. Ili ćemo birati između toga da donesemo zakon o vojsci, formiramo vojsku Republike Srpske, ili ćemo izabrati da donesemo zakon o demilitarizaciji, taj zakon predložimo. Bandaríkjastjórn sakaði Dodik spillt athæfi og hefur beitt viðskiptaþingunum á hann, en Dodik láti sér fátt finnast. Ali više one ne mogu ni da zastraše ljudi. Nama to više nije ni važno. Mi smo ovde izabrani da radimo za narodne interese, ne da radimo za interes jedinih američkih država. Þessar ráðstafanir hafa einnig vakið áhyggjur hjá Evrópusambandinu. Fréttaskýrendur segja orðræðu Dodiks verða sífellt hvassari og því líklegt að kreppa sé framundan í stjórnmálum í Bosníu. Ef Bosníu-Serbar haldi áfram að slíta sig frá sameiginlegum stofnunum, geti það aðeins leitt til átaka. Og hátíðahöldin í dag hafa líklega vakið upp sárar minningar síðustu átök. 807 sinnum var farið í sjúkraflugi í fyrra og flogið með tæplega 900 sjúklinga. Aðeins einu sinni áður hafa sjúkraflugin verið fleiri hér á landi. Flugvél Mýrflugs er að koma úr sjúkraflugi og er strax gerð klár fyrir útkalli næsta flug. Þegar hafa nokkur sjúkraflug verið farið þá daga sem liðnir er af árinu 2022 og það var mikið annríki árið á undan. 2021 voru 807 flug á móti 619 2020. Ástæðan fyrir þessu mikla mun sé fyrst og fremst hversu mikið hægðist á öllu í þjóðfélaginu vegna COVID árið 2020. En síðasta ár er með þeim stærstu í sjúkraflugi og í þessum 807 ferðum var flogið með tæplega 900 sjúklinga. Árið 2018 fórum við 808 flug, einu flugi meira. Þannig að þetta er alveg með því almesta sem að við höfum farið. Ef síðustu 5 ár eru skoðuð sést vel hvað 2020 skerri úr hvað fjölda sjúkrafluga varðar og nýliðið árið mun nær því sem venjulega er flogið. Miðstöð sjúkraflugsins er á Akureyri og þaðan gerir Mýrflug út 2 sjúkravílar. Talsverð samstarf er við aðra flugrekendur og leifur segir mikið samstarf við Landhelgisgæsluna. Það kemur alloft fyrir á ári eða nokkrum sinnum fyrir á ári. Að gæslan fer út á sjó og sækir veikan eða slasaðan einstakling sem við tökum svo Norðfirði, Egilsstöðum, Þórshöfn, Ísafirði, Hornafirði jafnvel og flytjum til Reykjavíkur á spítala. Þannig að samstarf okkar við gæsluna er mjög gott. Oft hefur verið deilt á að hafa þessa útgerð á Akureyri og nær talið að niðurstöð sjúkraflugsins sé í Reykjavík. Leifur segir þetta hafa verið skoðað margoft og niðurstaðan sé alltaf svo sama. Akureyri er mínu mati mjög góð staðsetning fyrir sjúkraflug á Íslandi. Tengsl Kína og Litáen hafa versnað undanfarna mánuði eftir að þau síðar nefndu heimiluðu Taiwan að opna sendiráð í landinu. Kínverjar hafa dregið úr viðskiptum við Litáen en Taiwan í staðinn stofnað sérstakan fjárfestingarsjóð fyrir landið. Deilan hófst þegar stjórnvöld í Litáen heimiluðu yfirvöldum á Taiwan að opna eigin sendiskrifstofu í nóvember sem í raun virkar eins og sendiráð. Kínverjar sem líta á Taiwan sem hérað í Kína mótmæltu en þau mótmæli urðu enn kröfturi þegar í ljós kom að nafnið Taiwan stóð á sendiskrifstofunni. Margar sambærilegar skrifstofur hafa tengt þær við höfuðborgina Taipei sem er þóknanlegra kínverjum. Kínversk stjórnvöld mótmælti þessu ítrekað. Rúgu lífang bú zengsi sjensi, bú fænsi og júseng tvo, fann er tveikið þessin zörin, zirhugið ljángu gansi, dælæg gengda tjóngi.
使两国人民感情受到更多的伤害，最终受损的还是立方自己。 Stjórnvöld í Litáin hafa hins vegar notið stuðnings annara þjóða í deilunni, þar á meðal Bandaríkjamanna. This isn't just about Lithuania, but about how every country in the world should be able to determine its own foreign policy free from this kind of coercion. Kínverjar hafa beitt miklum þrýstingi og meðal annars hafa litáísk fyrirtæki mist viðskipti við kínversk fyrirtæki. En á móti hyggst Taiwan auka sín viðskipti. Nýlega stöðvuðu kínverjar sendingu á 20.000 flöskum af litáísku rommi sem átti að flytja til landsins. Áfengisframleiðendur í Taiwan ákváðu að kaupa þessar flöskur. Þá hafa stjórnvöld þar stofnað 200 milljón dollara fjárfestingasjóð sérstaklega fyrir litáískan iðnað. Þetta maður þetta gríla við dýlirinka í ræsina mann og hvað sé búið strumpalíkis, næst með sé búið mér sér vegið að Og þá skulum við athuga hvað Þorkell ætlar að bjóða upp á í íþróttafréttum hér rétt og eftir. Aron Pálmason landsliðsfyrirliði handbolta segir íslenska landsliðið staðráðu við því að komast aftur í hóp bestu landsliða heims. Afríku keppni fótbolta hófst í Kamerún í dag. IBVF er komið áfram í áttalega úrslit Evrópubikars kvenna í handbolta. Og svo er það enski bikarinn í fótbolta, hennar ýmsu vetrargreinar og margt fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og við skulum þessu næst rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Verkalýðshreyfingin ætlar að höfða mál gegn ríki og sveitarfélögum vegna launagreiðslna til starfsmanna í orlofi sem þurfa að fara í sóttkví. Ágreiningur er hvernig skuli haga greiðslum. Spáð er suðaustan stormi víða á landinu í kvöld. Hvassast suðvestanlands vindur gæti farið yfir 40 metra á sekundu í verstu kviðum. Óttast er að átök séu í aðsigi í Bosníu eftir að Bosníu Serbar sögðu sig úr her, dóms og skattkerfi landsins 30 ára afmælis sjálfstæðisyfirlýsingar Bosníu Serba sem hóf blóðugt stríð á Balkanskaga var minnst í dag. Sjúkraflutningamenn sinntu rúmlega 800 útköllum á síðasta ári og aðeins einu sinni áður hafa sjúkraflug verið fleiri hér á landi. Kínverjar hafa dregið úr viðskiptum við Litáin og hættu nýlega við að kaupa 20.000 flöskur af rommi eftir að Taiwan opnaði sendiráð í landinu. Áfengisframleiðendur í Taiwan ákváðu að kaupa flöskurnar. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn ru.is er uppfærður allan sólarhringinn. Þessum fréttatíma er lokið. Takk fyrir samfylgdina helgina. Verið sæl. Á RÚF í kvöld. Eftirsókn eftir vindi er heimildamynd fimm íslenska fjallamenn sem lögðu í ævintýraleiðangur yfir óþekktar lendur Austur-Grænlands. Kvöldagshetjur er íslensk heimildaþáttaröð þar sem við heyrum sögur fólks sem hefur látið gott af sér leiða í gegnum starf sitt eða daglegt líf. Verbúðin er ný íslensk þáttaröð sem gerist á 9. áratugnum. Vinahjón gera upp togara og fara í útgerð. Allt gengur vel.